Mwaiseni ku ABC mu Cibemba. Ilelo twalasambilila pa nama isho basunga mu mushi. Bushe namuipekanya? Imbata, imbata, impaanga, impaanga, imbwa, imbwa, inkoko, inkoko, ing'ombe, ing'ombe, imbushi, imbushi. Inkumba, inkumba, pushi, pushi. Pa mushi pali ba shikulu, inama yonse yalikwata incito. Ing'ombe ilafwa ukulima amabala. Imbushi yalitemwa ukunina no kusekesha abantu. Inkoko ilabusha abantu mu mushi kokoliko! Kabili imbwa ilalinda pa mushi ubushiku bonse. Bushiku bumo Mpaso alitandele aposha. Mwashibukeni mwe ng'ombe! Ing'ombe yayasuka, Moo! Muli shani mwe mbushi? Imbushi Mee! Mwashibukeni mwe nkoko! Kokokoko liko! Mwapola imbwa! Wu! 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 Pushi apundile Meow! Meow! ilyo amwene Mpaso aleya kuli ena. Mpaso alisekelele. Ishi nama fibusa fyandi nomba. Mwacita bwino balumendo na bakashana pa kukutika ku ABC mu Cibemba. Tulemilalika na kabili ukuti mukese kutikako. Mwikale bwino, twatasha.